Hey, ¿qué tal amigos? ¿Cómo están? Mi nombre es Argenis Sinoa y en el video de hoy te voy a enseñar cómo hice el video que subí anteriormente al canal. En este video lo que voy a enseñarles básicamente es cómo grabé cada sonido para que así ustedes tengan una idea más o menos general de cómo grabar sus videos y cómo hacerle el diseño sonoro, porque esto es lo que va pues a hacer que tu video tenga más o menos enganche, ya que si un video no tiene sonido, la verdad es que es un tanto incómodo de ver. Por cuestión de tiempo te voy a ir resumiendo cada sonido que reproduje en el video, porque realmente fueron muchos y hay algunos de ellos que solamente se grabaron cositas pues muy pequeñitas, y yo voy a tratar de enseñarte el diseño sonoro de las cosas más generales para que así tengas una idea clara de cómo grabé cada sonido. Que cabe destacar que todos los sonidos que vas a ver en el video fueron grabados por mí. Bien, hasta aquí voy a dejar el video. Esto simplemente era para mostrarles a ustedes el detrás de cámara de cómo grabé todos los sonidos de mis videos. Así que ya ustedes saben, nos vemos en la próxima entrega y recuerden que si el contenido de este canal les está gustando, suscribirse y darle la manito hacia arriba para que el algoritmo de YouTube haga que este canal lo conozca por lo menos 10 gente, porque este canal es nuevo y estoy quillado. Nunca se casen una gringa. ¿Cómo es para él?